raha anao ka mankatia marary aminao ampirafesy fa matoa izy tsy marary aminao satria anao tsy de misy sentiment am'le olo vadinao fa mampirafy anao fogna efa magnambony tegna efa magnano morale vady be vady be za tsy atakalany le vady hely zagny mihitsy Dore mandreny izo kizandry rahalarana bavitra aby azo am'rex podcast miaraka amin'ny bébé 69 Gracie fainaroro io de za fa ninvité ro koa zany teto karakory nareo rana bavy ya miarahaba antsika an-tokantrano akagny zay magnaraka ny Rex TV podcast de miarahaba ny bébé 69 sy Arnaud. Voilà tsara antsika jiaby magnaraka ny Rex TV podcast miarahaba anareo mianaday. Ok bon zany kaiky anareo boko isarako anareo zay navy anareo rezy navy niaraka amin'ny fotoagna tadiavako anareo jeudi zegny atsika hikoragna raha koragnitsika zegny raha tegna sensible amin'ny toucher jeune nefa jeune toucher ny raha zegny maro tsy afaka mi-exprime tsy afaka mivolagna nefa le problème zegny agnisan'ny mamotiky fiaignana jeune sasany zay tafandre décision araka tsy tokony izy amin'ny fiaignana ya tsiny le raha fa resaka fitiavagna le fitiavagna eto zegny hoe tsy fitiavagna ray aman-dreny wala tsy fitiavagna la famille fa fitiavagna hoe lehilahy ndraiky magnangy zay koa c'est zay le raha de questionaka agnatin'ny zay amizay zegny direct fampidiriko direct hoe fa aminareo roe zegny araka hoe le raha hitanareo isaka eto tamin'ny fiaignanareo zegny karakory zegny heverinareo fa olo araiky zay mankatia anareo zay sincèrement zegny tsisy raha ambadiky fa tegna tia purement zay tia tegna hoe sendevo tsy fa plateforme fandifasagna vola baka mazava mandeha Madagascar ty vola rehefa anareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money M-vola Airtel Money sécurisé tsara tsisy raha atahoranareo fa maro pays amin'ny mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar ty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis fa hitanareo zay manafinareo jeudi zegny fa miaraka miasa ndraiky sendwave anareo koa fandefa vola amin'ny la famille nareo na manafinareo ampiasanareo code promo RXTV ampotiko ndraiky ampiasanareo code promo manafinareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mahazo bonus diero fa amina manokana zegny voalongany lokany fagnaja za zao ohatra koa miaraka amin'olo tiako za jaigny de tiako koa zegny mifagnanatra prendre soin zegny zay roa tsy mila midika hoe tsy maintsy mandeha resto na hoe tsy maintsy vola be na hoe raha karahan'jany fa hoe kofa mifagnaja mahay miara-miaigna mahay hoe zegny mifagnaja zegny ankapobeny en global zegny kofa mifagnaja zegny nina kofa tianao ajainao le olo tiavinao mifonao manontolo de fa zegny le tegna fitiavagna aminazy. Nina manokagna malô amaliako zegny aiza koa ny voalongany mankatia zay za malô mila mahay hoe tiako le olo de nina aiza koa hoe za mankatia olo za zegny miaccepter situation aiko magnaja izy ohatra hoe naditra za taloha vitako na niala ditrako regny satria tiako izy de ohatra hoe misy adiady mahay mifandamagna aminanjy za mety hoe tsy ho parfait fa aiko zegny mifandamagna aminanjy de aiko koa miprouver izy aminanjy zegny afantarako hoe tia olo araiky za afantarako olo araiky ndraiky tia za ohatra ny ka zay miady izy zegny tsy tonga de fa hoe mandeha agny izy mandeha fa mba miezaka izy mikoragna miezaka izy misy conversation amina hoe ino raha tokony ataontsika mba inaminany relation antsika satria io tsy maintsy ialany tsy ialany hoe wisy ady agnaty relation fa mahay mikoragna de karaha volagny Gracie takeo respect mifagnaja zegny tegna baziny de conversation de zay marary aminazy karaha zegny c'est le izy de Gracie to zegny volagna zay hoe fa resaka respect io zegny hoe le zay koa zay fa zao koranao zay base bébé 69 zay mivolagna hoe fa du moment que le olo zay miaccepte anao koa zay fa niaccepte situation n'olo araiky zegny de zegny hitanao fa anao mankatia olo igny de misy raha tsy mety nataonao taloha volagninao afaka hoe sacrifienao le raha tsy mety fa mahazatra anao zegny noho ny fitiavanao izy bon questionnaka amizay agnatin'izay zay jeudi zegny maro amin'ny situation ignatsika jeudi zegny ro raha zay presque fa tsy hitantsika agnatin'ny amin'olo aroe miaraka surtout resaka fagnajagna zegny misy sasany hoe popogna tsy afaka miala misy sasany zegny olo arany zay fa ndraiky fa tsy asitriky foeky hoe miaraka amin'olo hoe
na agnatin'ny réseaux sociaux na amin'ny fiarahamonigny zegny le araiky hoe mankatia zegny fa tsy afaka miala le raiky itiavigny am'zay zegny magnasary verijery fa tsy izy efa le raha zay fa midépense le raha eritreretinao feky le raha ataon'olo misy fotoagna fa tsy misitriky feky izy mitondra magnaginany mandeha agnatin'ny tragnondreo tout ça zegny aminareo am'zay zegny karakory fahitavanareo situation igny est-ce que hoe fitiavagna mitana le olo tsy afaka miala agnatin'ny raha igny sa ino nena zagny matolo araiky tsy mety miala tsy mety tafiala raha karan'zagny tsy maintsy misy mokany fitiavagna tsy maintsy mbola tia donc izy akao tsy maintsy hoe tia zegny izy matosy tsy mety tafiala agnatin'le situation karan'zagny hoe na de fahitany araka hoe mampirafy ananjy le lehilahy fahitany hoe magnitsakitsaka ananjy fahitany hoe mamopoka ananjy fahitany hoe fa matosy tsy tafiala mety mbola tiany le olo fa eran'izy ndraiky angoatra hoe tofoka ke donc izy efa mety efa tsisy fitiavagna eky hainy fogna mandeha kofa tsisy fitiavagna izy aminahy karan'zay zegny izy karaha zegny aminahy manokagna ndraiky olo araiky efa hitany toksika be fiarahanan-jare izy nefa tsy mety miala tsy voatery hoe misy fitiavagna le olo mety efa te hiala izy akao fa tsisy fitiavagna am'le lehilahy izy le viavina efa tsisy fitiavagna am'le lehilahy fa azona akory atao zany hoe ohatra hoe tsy manan-katao izy fa ilalahy fogna zegny mamelogna ananjy sy ny tara de matahotra izy hoe andeha kaiza za ko miala i olo ty zegny agnaty lohanazy am'zegny tsy voatery hoa le olo agnatin'ny relation karan'zegny misy fitiavagna karakory marô zegny ataonao fa matompopoka de mbola misy fitiavagna amin'olo mamopopoka anao fagnahy karakory zegny aminahy manao zegny tsy normal hitanareo am'zay zegny natonga zany pose question zegny pose question aminareo fa ino hoe natao hoe fitiavagna zay zegny nipose question aminareo fotony zegny amin'ny situation igny atsika joty zegny fa normalisetsika loatra le fampirafesagna magnangina agneky raha zay boko lehilahy tia mampirafy magnangina agneky za tsy volagnanareo ndraiky edy tsy anareo volagno fa iarahantsika mahita raha mandalo amintsika eto misy magneky misy tsy magneky kamaro zany magnangy zao ty fa za tsy vola jiaby edy fa magneky fa lehilahy mampirafy de question anaka am'zegny karaha ty am'zay zegny le magnangy miaraka am'vadin'olo zegny fa eno fa olo manambady fa accepteny azovy zegny le diso raha tiako volagniny magnangy an-tragno magneky hoe fa vadiny misy magnangy an-tany sa le magnangy an-tany any magneky fa lehilahy io manambady azonareo question anaka le tianao volagnina zany magnino le vady an-tragno magneky le lehilahy mampirafy ivelany boko raiky ivelany izy nagnino tsy mandeha mitady lehilahy célibataire agny le viavy le ivelany ndraikany magneky hoe fa manambady le lehilahy fa mbola iarahako fogna zany le question zay le question magnino zegny fa nagnino lehilahy raiky magnangy hoe samby magneky raha io franchement je sais pas pour être honnête Arnaud je sais pas satria sambisany mikora agnaty lohan'olo jiaby karaha za zao ohatra hoe za kofa nanambady hitokantragno zegny za tegna farany raha tsy dinika le c'était zampirafesina zegny edy ohatra hoe za zegny le vady an-tragno de za ndraiky koa karazana le olo koa na de ivelany ty zaka fantako hoe managna sipy lehilahy ry fa manambady na tiako karakory izy zako na izy magnano raha tianao jiaby na magnano raha tiako jiaby izy magnefa tragnonao izy magnefa na magnano raha karan'zagny izy na hoe vognona agnano an'zagny aminazy zegny izy mety tsy hoe mety mitsy fa tsy mety aminazy zegny za zegny tsy tiako atao deuxième choix tsy tiako zegny za kofa zagny de za de igny nefa tsy haintegna edy lalahy am'zao fa mahola tsy hay zegny raha ataony ambadika fa au moins zegny izy kofa tratrany vonga masoko hoe anao vadiko nampirafy za bon soit tu choisis ijanogno anao amin'ny adalagnanao môra misaraka zegny ka zegny edy mokany soit tu choisis hoe nijanogno aminahy anao soit efa izy ivelany akagny fa aminahy manokana fa misy ndraika zegny karazan'le viavy hoe lehilahy tô zegny efa mampirafy edy efa na andeha ary za na andeha ivoaka na andeha akaiza za mety efa mahazo lalahy mampirafy ke le tiako tô iaretiko aketo misy karazan'le olo karan'zany karaha le teneninao misy vady an-tragno zany magneky an'le vadiny mampirafy fa izy tsy ala agnatin'ny tragnony fa izy tsy ala agnatin'ny tragnony akao satria izy zegny efa vady be donc agnatin'ny lohany zegny izy vady be de na mampirafy zegny le lehilahy igny zegny de tsy rarahiny karan'zany fa le izy zegny karaha am'le hirako igny zao hirako igny boka farany igny situation misy le raha le izy réalité zay fa zay le fiainana misy karazana viavy magneky na tsy hoe magneky fa azontsy azakory atao lehilahy efa maditra lehilahy nefa tiany anao nefa efa an-tragnony bon bébé je suis là et voilà quoi tu peux rien faire vadinao fa mampirafy anao fogna efa magnambony tegna eky magnano morale vady be za tsy atakalany le vady hely zegny mihitsy fa zay feky morale zegny efa zegny le morale fa zegny le misy
zegny le zava-misy amin'izao fa misy zany tsy magneky de tsy haiko ndraiky koa ho an'le viavy ivelany ndraiky tiaraka amin'ny vadin'olo ndraikany igny ndraiky tsy azoko ndraiky igny mety misy intérêt nanjy akao mety hoe besoin nanjy vitan'le lehilahy je sais pas moi de mety misy fitiavagna koa de hoe iarako fogna ty natao manambady fô iaraiky fôtony efa tiako sy karahan'zany amaliako neny Grécie ndraikany nena chaque relation est unique samby amin'ny raha mampiavaka azy relation jiaby tsy possible hitovy de raha ohatrany ka za manokagna za tsy miaccepter za tsy minormaliser infidélité zegny za tsy miaccepter infidélité zegny à partir du moment raha fantanao valeur anao enao fô tsy miaccepter zegny raha anao ka mankatia marary aminao ampirafesy fa matoa izy tsy marary aminao satria anao tsy de misy sentiment am'le olo de le volagniny Arnaud hoe magnino viavy miaraka amin'olo efa fantany manambady mais tsy choix izy si misy choix izy fa zay ny lalagna tiany andianana ohatrany hoe tsy te hiasa le viavy na koa te tonga de fa te anagna lala manambola vu que am'izao vitsy be le la manambola tsy manambady nefa le la manambola mavita besoin nazy aketo ohatra hoe caprice jiaby nefa besoin nazy izy koa hiaraka amina lala mbola miantra tsy ho vita na lala mbola miantra zegny tsy ho possible tsy maintsy lasa malaka issue hafa izy mandeha amin'ny lalagna hafa izy zegny fantany mety marary aminanjy izy fa efa zegny le fiainagna tiany le la manambady aranao donc acceptenao le izy na ino raha iseho akeo acceptenao zay raha mandalo de ho an'le vady be an-tragno ndraikany tsy haiko ino mahatonga izy miaccepter tromperie ny vadiny fa zegny volagniko hoe sarotra le misaraka fa magnisy sarotra misaraka agnatin'ny firy taogna anao miaraka amin'olo raika niaraka tamin'ny lehilahy possible mbola tsy nisy raha lalahy mety tsy naditra izy tagny fartira ianao efa teo niaraka nareo niakatra nomboka mbola tsisy raha nareo niakatra sarotra aminao isaraka daigana am'le olo satria izy no nampirafy anao ndalo zazavao vao tonga généraliste le sarotra be aminao mihitsy isaraka am'le vadinao fa zegny lasa anao zegny miaccepter izy akeo koa anao mananjanaka tsy saranao amin'ny vadinao koa satria zanakanao lasa tsy managna fitiavana ndray na hoe tsy complet le fitiavana de anao magnano tous les moyens zegny mba hoe parfait tsisy raha parfait fa anao zegny tu fais semblant hoe ho parfait le tokantragno mba hoake zegny miezaka anao mba hoake papa mba hoake mama amy zanakanao anao zegny fitiasanao anao zegny mitsinjo zanakanao fa tsy mijery le mety fitiavagna ny lilahy tsony zany fa mety efa fitiavagna ny le madinika olo koa tegna mankatia zegny tsisy olo tonga hoe hiaccepter infidélité zegny anao koa tegna mankatia maro fa matoa zegny volagniko hoe matoa anao miaccepter infidélité ça veut dire que anao tsy de misy sentiment am'le olo ataonao karakory moa zegny anao marary ny ampirafesagna fa anao le mampirafy tsy marary aminao fa anao milibaliba tsara fa anao le ampirafesy marary aminao le izy tsy manampy karaha volagnizy nefa zafady karaha ozinao ty igny sarotra fogna le misaraka marigna ana igny sarotra igny efa agnatiny zany ohatra hoe na de hoe mampirafy zany sipanao kanefa ny tianao le sipanao tsy maintsy sarotra aminao fogna zegny isarakany nata hoe marary aminao le ampirafesina sarotrarotra mety mbola misy fandinigna elaela mambolagna donc vonao vao tafiala tegna tafiala fa koa tsy zegny anao mbola ake fogna akory raha atao iaretiko aketo sa mbola sa hoe andaiky zao le misaraka le malaka ny décision fisaragna mihitsy zany tegna grave hoe anle anapaka le raha mihitsy oui c'est vrai ça olo tiantegna nefa anao ndraiky ny koa fantanao valeur anao mety hoe avec le temps zegny le hoe avec le temps io afaka fogna nanta misy valeur karako fa misy ndregna tianao le olo na mantonga zegny tsy afaka misy olo managna sentiment imboko misy hoe amour impossible zay amour impossible tianao le olo nefa nare tsy afaka miaraka satria anao zegny tsy te hiarara am'le olo de alenao zegny afoinao izy ambelanao izy miaraka amin'olo kafa anao tsy miaraka aminazy fa anao misy sentiment aminazy
misy sentiment aminazy anao fa ambelanao akagny izy nare tsy miaraka zegny le hoe amour impossible nare zegny izy anao mankatia izy anao misy sentiment aminazy fa alenao zegny mandinika anao malôha misy olo manao karahan'zay misy olo mandiny tegna ananjy malôha alohany izy andinika olon-kafa azoko lera tianao volagny ke par rapport am'le raha jiaby nazavianareo taminaka teo am'zay izy le za boka zay mbola vizeko fo le agnatin'ny tragno fo le olo araiky miaraka am'le tegna miaraka am'le olo zay zegny tegna ny ya volagninareo zay tsy mora miaraka vokany possible koa nambaran'ny bébé 69 teo zay hoe fa hoe possible zegny anao fa teo fo zay tamin'olo tragno olo zay mbola tsisy raha io am'zay zegny au moment n'olo fa misy vola am'zay zegny le araiky baka antany am'zay vo nahita izy nefa zay koa tsy baka tamin'ny effort nataonao le vadin'olo tsy navy teo zay ke question poseko aminareo zay anareo magnagny mbe tsy mahay mibazibase le effort tokony nataonareo am'le lahy zay baka le olo zay tsy baka le olo baka ivelany tsy attiré am'le azonareo fanaka aska nay mazy koa zegny limitegna fo zegny hoe eto fa za tsy hagnano effort be am'le olo ty fa tsao ndraiky ty joko nanaovako effort be miava madio loatra izy miava misy olo koa zegny attiré aminany ivelany fitiavana Arnaud fitiavana sary za malôha za tegna tahorako hoe construire un nom pour une autre femme zegny raha tegna zay mihitsy le toko volagniny eto zegny koa tegna raha farandra atahorako za zegny je fais tout am'zay zay ro miaraka makatra miaraka miévoluer nefa am farany am'zay anao ialany izy kofa matsaratsara igny boko le tegna grave le anao ialany degna anao kofa izy tamomana izy mbony galera zay anao teo te fô anao nagnampy ananjy nagnino fa moment izy le tafiakatra anao ialany izy mandeha mitady olon-kafaka misy karazan'olo zegny ohatra misy lehilahy ndraiky mba mahatrapategna hely ndraiky misy fotoagna hoe mba reconnaissant zegny izy hoe na de mampirafy zegny izy ivelany ary donc de ivadiny izy zegny prioritény fogna misy ndraiky karahan'zany fa hafa fogna zegny le fagnajagna hafa fogna le hoe ajaiko vadiko ity le takeo fogna ity tsy haiko hoe magnino zao zegny mba lehilahy re zegny mba magnino zegny koa tsy managna toetsaigny karahan'zany zegny hoe fahitanao zegny magnino zegny on n'est jamais satisfait en fait karaha hoe mbola mitady plus fond viavy rô maro zegny mahatonga izy mampirafy maro kanefa tsy haiko hoe le fo ve zagny afaka zaraigna be karahan'zany karaha zao za koa tia olo raiky de fa olo raiky karaha na hoe karaha hoe misy raha tampenagna regny zegny amin'ny masoko aketo tsy mahita olo hafa tsony zegny za tsy mahita lehilahy hafa tsony koa tsy le olo miaraka aminahy kanefa le lehilahy nefany mavita mahita viavy maro c'est vraiment incroyable parfois et comment on peut vivre comme ça peut-être que c'est ça tegna hoe mampijaly tegna hoe nefa viavy tegna hoe misy medy kenagnino am'zay voilà question naka kena am'zay manareo samy magnango tsy mifampi-comprendre hoe fa koa fa efa vadiny raha ihany aloha basy ambela exactement les viavy mihitsy koa misy parfois lehilahy volainareo tia mampirafy nefa lehilahy mampirafy tsy magnologna edy i tsy magnologna anareo fa nagnino ma direct izy koa efa vadin'olo ty daloha ialako fa za iza raiky tsy vadin'olo nefa am'zay magnangy zegny jamais te lehilahy célibataire zay fotony tsy ako asa ino pour moi en fait c'est les deux les las viavy pourquoi zegny ohatra hoe lehilahy zegny ataontsika hoe de naturel de base zegny efa daladala zegny edy zay fa mahola maso zegny ataontsika zegny hoe tsy hoe normalisegna le raha fa ankamoran'ny lehilahy zegny mampirafy de le viavy ndraiky koa zegny tokony mba fantanao zegny le viavy mihitsy koa misy fotoagna mifamotika fantanao zegny le lehilahy zegny efa manambady fantanao fa ankararany le viavy agnatin'ny tragno akagny raha ohatra ka miaraka am'le lehilahy anao fa mbola idiragna igny koa tsy azoko en fait le truc c'est que c'est une question qu'on va jamais pouvoir répondre sincèrement qu'on va jamais trouver une réponse ou une vraie réponse enfin c'est une question aléatoire zavatra tsy maintsy agnatin'ny tegna agnaty saignan-tegna koa fa tsy ho ahita valiny hoe zao mihitsy ny atsika mandrak'izay sûr za anaketake nivolagna hoe viavy mihitsy problème fantanao izy manambady anao mbola niaraka aminanjy no au courant tsara ary magnino fantany lehilahy izy manambady mbola magnino izy mbola mandeha à gauche à droite droit lehilahy midragy magnangy voasomo teza zegny olo ve hoe droit-naka anazy fa manambady droit-naka midragy anao de droit-nao mirefuse za koa fa manambady zegny tsy voasôratra i razy vienare anao fogna nagnome droit zegny tamin'ny tegnanao fa zegny tsy voasôratra agnaty lohanao zegny droit-nao manjeky viavy izy nao
lehilahy anao manjegny viaviavy koa na misy manjegny lehilahy azonao agnaty lohanao fô anao fô nagnapetraky droit zegny taminao fa tsy ary nisy raha voasôratra hoe karaha tsy tenin'Andriamanitra Stephen nefa hoe tagnatin'ny baiboly takao voasôratra fô anare sy mihitsy nay namorogna hoe lehilahy tsy maintsy maditra hoe lehilahy tsy maintsy mampirafy zay tsy maintsy misolosolo zay tsy maintsy mampirafy karaha ataonao ke izo tsy maintsy zegny anao ke mivolagna non za bôka mivolagna raha marigny natsika ana lehilahy raha marigny dragy droit lehilahy midragy magnangy tsy marigny zay tsy fa marigny zay fa tsy marigny ary droit ny viavy midragy lehilahy zay tsy droit ny magnangy zegny magnangy hoe se fait draguer fa lehilahy midragy normaliseny lehilahy midragy tsy normalisentsika ny viavy midragy tayama ndraiky nisy hoe fa magnangy mangataka lehilahy mangataka magnangy ko tianao izy dragy on va non on va za lehilahy mangataka magnangy angatahagna tsy manapaka volagna anare on va dire lalahy no mikoty ok normalement tsy normalement fa naturellement zay raha mikoty viavy maro en même temps arkane magnino zany tsy magnaja an'le kofa avy mikoty raiky de mba igny fa tsy ako mandeha kotikôty le igny koa tsy nagneky araiky igny efa lasa resaka hafa edintsika zagny limitetsika io fantanao izy hoe manambady anao mbola misisika fô fantany le lehilahy koa izy manambady izy mbola nidragy le viavy izy nga iasany loha zegny izy kofa misy intérêt agnatiny akao tsy iasany loha zegny tant que mavita plaisir anazy ny araka fô karazana viavy tsy viavy jiaby karazana le managna intérêt le hoe aleny miaraka fatria misy viavy zegny vola aleko za miaraka amin'olo vadin'olo amizay zegny za tsy c'est casse-tête zegny relation ka tsy hoe tsisy casse-tête zegny tsisy hoe refo zay mikoragna io misy zegny koatra hoe anao fantanao anao manambady lehilahy volagno reto fantanao anao manambady anao mbola mandeha mizaha tovavy afaka tsisy raha esany le tovavy zingenao izy kofa ohatra hoe vitanao intérêt nazy misy intérêt nazy aminao akao tsy esany loha zegny efa anjaranareo ny madaminao an-tragno kaiky mifandamina tsy possible izy tsy mivaky loha feky izy tsy esany loha zegny fa ino nehanao boko nandeha nanjengy izy misy intérêt ny aminao fa izy ndraiky ane karaha antsika boka olombelogna antsika zegny olombelogna managna fo misy fotoagna ozy taminareo takeny fo adaladala misy olo tsy manampo hoe tsy tokony misy tsy tokony na de le tsy manampo raha misy fogna fa agny tsy hitagna fa io kofa tratran'le l'amour zay nata manambady zagny le olo io za zagny hitako amin'ny fiainagna andavanandro zany le izy misy zagny viavy na de hitany efa manambady zagny le lehilahy tiany de arany misy ndraikany intérêt raha jiaby zagny mifangaro akao maro karazany zagny izy iny tegna marigny amalako raha volagninao zegny amina fitiavagna zegny hoe mitsiry mitsiry karakory izy mivolagna tiany tiany tsy voatery hoe ohatra anao ke miaraka amin'olo normal tsy vadin'olo fa hoe nenao raika le olo en volongany io hoe tsy tonga de fa tiako itsy zay non io non en fait le izy non ataoko par exemple zao iresiko exemple tegna ko mihitsy tegna tianao fitiavagna zegny le olo hitanao basy za tsy ako fitiavagna non en fait le truc olo jiaby tsy mitovy fon'olo tsy mitovy misy fon'olo tegna hoe anao zao mety karazan'le olo miarakaraka ke de ake mitsiry le fitiavagna ke zegny vao mifankafantatra tsara hoe tegna hoe zay vao tiako le olo anao zao mety genre n'olo karan'zany nenaty coup de foudre fa tsy fitiavagna non coup de foudre là je sais pas comment t'expliquer non antsika tsy yady fa za mi-expliquer les raha ressentiko les raha fa aviniaignako zany je peux aimer quelqu'un je peux aimer quelqu'un avec un simple regard moi un jour anao kofa marary brisé zegny le mahatonga zany teny resaka atsika take igny hoe zay le hoe za matetika blessé fogna satria zegny le avant même de le connaître franchement avant même hoe tsy ako na maro anare akagny magnano karaha nazy zany fa tsy ako na za mihitsy le hafahafa no mitapitapy na adaladala avant même hoe fantako tsara ambongadiny le olo vao hitany masoko je peux tomber amoureuse
comme ça. Coup de foudre anenao. Coup de foudre anenao. Zegny fa tsy fitiavagna. Coup de foudre le tia haiko le coup de foudre hoe tete bomba fo azonao tête vao tiatiako io olo ty igny le coup de foudre tête zany non moi je peux tomber amoureuse comme ça frère Amoureuse. je peux oui et presque tamin'ny exako zany karahan'zany de igny za zay vao agnatin'le relation vao hoe mafantatra ananjy za efa tia ananjy fa ke za vao manomboka mafantatra ananjy hoe karahanay zay olo ty ake am'zay za matetika blessé fogna satria c'est pas tsy arakaraka an'le attenteko zany le raha hitako oui le gars je l'aime déjà mais mais lui les comme par exemple le caractère zany tsy mety amina nefa nafa tafidiky nefa za fa tafiditra par exemple hoe za tsy ajeny eo am'zay moko le vohita am'zay le caractère ratsy regny azonao le tiako volagnina eo am'zay vao mipopotra tsikelikely zany le olo ty kaiky karanjao olo ty kaiky tsy magnazy olo ty kaiky mirabesy olo ty kaiky toxique be kanefa nenao efa tia moi je suis fangaronao le fitiavagna ndraiky le hoe fitiavagna tegna fitiavagna sentiment le anao zegny vao mahita olo defa misy sentiment je me connais bébé 6-9 et ça c'est pas avec je tout sais le monde que et ça c'est je connais et ça c'est pas avec tout le monde en fait le truc c'est que je me connais parce que pourquoi c'est pas avec tout le monde que je fais ça c'est pas avec tout le monde est-ce que za hita le là de tetring de tiako non misy zany hoe hitako le olo de tiany foko mila ianaranao kely zany aloha fa à chaque fois anao tsy maintsy blessé c'est le cœur c'est pour ça que je te dis parfois tu peux pas te contrôler marobe je sais que marobe olo karana zany fa on se comprend pas en fait parce que c'est juste que toi tu es différent de comment je suis enfin non je suis pas différente c'est juste que nous sommes tous différentes ma belle non tomber non amoureux mais tu me tout fomba tomber quoi amoureuse une fomba tomber non amoureuse mais tu me tout fomba tomber tiako amoureuse la plupart de temps karanzegny aby nin'olo karanzegny tsy tonga defa hoe tonga mais tu on va tegna tiako mara on va dire rare fa za zany kofa ohatra hoe olo igny tiako je suis amoureuse voilà je me mets à fond direct quand je le regarde je sais que je l'aime bébé 69 est-ce que nous d'accord amra volagniny za tsy d'accord baka izy tsy d'accord aminazy besa amzay baka ya foto manahino ohatra hoe fa magnitsy za tsy d'accord amin'iny Grécie zegny anao zegny vao ohatra hoe mahita olo raika anao ohatra hoe anao volagna coup de foudre tiatianao mahita za tsy niteny coup de foudre ino raha volagnina ty coup de foudre non anao niteny coup de foudre ozinao anao le nivolagna hoe anao ndraiky maniny volagna coup de foudre voilà anao nivolagna coup de foudre vao zany teny allô vas-y ambesa zegny azava tseny non mais ambesa de allô tseny ki bébé 69 tseny ki explique tseny bon azavaiko hoe magnino sabako siagna eky izy nivolagna coup de foudre vola bokana mivolagna baka allô tseny amin'iny copainazy ohatra hoe amin'olo miaraka aminanjao tsy tonga defa fitiavo to tiako ny sentiment be taminanjy za fa tiako nahita anazy voalongany tiako mahita tiako mahita zazalalahy tiako mahita ananjy niaraka zay à force avec le temps zay niaraka tegna nisy fitiavana nitombo fitiavana jusqu'à ce que je peux mourir pour lui en fait le truc ça te dit une coup de foudre enfin moi je peux on va dire attends qu'exemple coup de foudre non c'est toi qui as dit coup de foudre je te jure ok alors en fait le truc c'est que reste ça par exemple en fait moi je suis une personne hypersensible donc des zegny mangamba matonga za tegna fragile amina resaka fitiavagna za ty amin'ny lilako aminjao miaraka amina aminjao ty mbola tsy nifankahita zay hoe indray mandeha zay roa nifankahita et après on s'est parlé sur Facebook même la façon dont il me parle je suis déjà amoureuse façon nazy matonga amoureuse il est là tout le temps avec toi ma chérie moi je peux juste te dire que c'est un peu un cas rare je peux te dire que c'est pas rare c'est un cas rare ça tient ici à mot enfin on peut tomber amoureuse comme ça sans explication fitiavagna c'est inexplicable tu sais même pas même parfois quand on te demande pourquoi tu aimes ce gars tu sais même pas comment expliquer c'est tu l'aimes voilà et si tu m'as valeur magnino no teyo zanga bizarre je suis non pas bizarre fallait malaka volagno Grécie
normal anao raha lovy aminazy satria izy misy effort ataony aminao mikoragna aminao. On n'a pas commencé à propos d'effort. Resaka tsika takatry zany. On a parlé de iny efa fait partie zany ndraiky tsy compte zany hoe mangala côté ny bébé santé fa effort iny efa fait partie ny effort hoe mandany fotoagna mikoragna aminao io. Non, kazamy teny aminao hoe mbola tsy effort ane resaka tsika take fa fomba fitombe amoureux. Azonao le tsy amteneny mbola tsy hitako boa effortny mbola tsy hitako caractère mbola tsy hitako raha jiabijiaby momba ananjy fa dans simple regard je peux l'aimer hoe tiako i lehilahy ty. Tianao mahita lehilahy fa tsy tianao lehilahy io aza tampotra zegny. Tsy mitovy zay tsy mitovy. Et moi je peux mahita ananjy anao tiako lalahy ty ho faty za amin'ny lalahy ty non za mahita lalahy ndraiky tsy miteny hoe ho faty za amin'ny lehilahy ty fa moi je dis je peux tomber. Fa magnagny ndraiky si possible misy kakara volagny bébé 69 zay afa hoe misy fotoagna zay lehilahy zegny hoe izy mandalo amin'ny lalagna hoe tiana rô zay izy. Tiana ka eko baka zany ko za magneky eko magnafaka an'izany eko za ty mandeha andalagna misy lehilahy mandalo mba tsy matsaratsara rô i lehilahy ty eko le kakaran'izany de eko ndraiky koa lehilahy to de tête za to de wow tête moko anao et ça m'est déjà arrivé c'est pour ça que je dis c'est pour ça que je dis que c'est un cas rare. C'est un cas rare qui peut arriver à quelqu'un. Je peux accepter, oui, mahita lehilahy andalana anao mais tête possible la tête. Oui, beau gosse lehilahy ty tsaratsara ozonao nahita ny sipanao voalongany anao de tiako lehilahy ty misy fitiavana ihany le zagny amoureuse mihitsy ozonao. Oui, je peux tomber amoureuse comme ça. D'accord, parce que ça m'est déjà arrivé. Bon, question naka faramparany amizay fa fotoanga saka mandeha hoe fa ty misy ka raiky zegny matetiky fa déjà koa zay tsy dia misy mpivolagna ohatra raha ty fa raha izy koa zay lehilahy zay raha tsy normal fa izy koa zegny amin'ny magnangy zay raha io normal. Exemple zany araka magnangy à un moment zegny 3 ans arahanay zegny magnangy io zay misy raha ambesiny aminaka tsy mety tafaboaka zay genre hoe resaka stabilité. Izy koa zegny alaza izy ny alaza zegny déjà zegny nono tsy fisiako zegny ry olobeny possible comme meloko aminany hoe olo tsisy raha karaha io iarahanao anao tsy mandinika avenir anao tout ça de izy koa zegny ala aminaka normal izy niala fotony iny za tsisy ambition izy koa zegny inversegna amizay situation au moment hoe fa za niaraka leraka za lehilahy nisy vola nialako izy za niala amin'ny za raiky genre naka misy vola mitovy za dikan'izay za raha tsy fagnahy dikan'izay za lehilahy tsy manjary nagnino zay le raha karaha zay fa nagnino zay izy koa zegny amin'ny magnangy zay raha zay normal même olobeny mivola aminany fa jono nagnano bonsoir fotony anao niala amin'olo tsisy avenir io tsy mitovy moko zegny tsy mitovy mihitsy zany fa magnino izy tsy mitovy satria anao mbola tsisy raha de le viavy koa tsisy raha de niala anao izy ke araiky koa niala zako fotony za tsisy raha koa natonga izy nialy fa anao ndraiky tsy mitovy le hoe anao fa manandra vao izy avo anao miala le olo par rapport hoe anao mbola tsisy raha ialan'le olo tsy mitovy zegny fotony nagnino baka zay karaha tsy azo koa izy koa zegny amin'ny lehilahy zay le raha zay mety fa magnangy le raha tsy mety leraka magnangy zegny victime situation io zay tsy mety raha ohatra ka iviavy zegny manandra de miala i lehilahy io zegny le raha tianao non tsy zay raha tiako volagniny zay niaraka antady niaraka antady zay koa za fa nisy vola amizay za nahita nahafatiako akoatranany zay nialako izy igny raiky igny tsy mety fotony mety mampamety anareo fa niaraka takeo de niaraka tsy haiko ino raha naretika fa nare niaraka anao ndraiky nisy raha niala anao igny tsy mitovy anareo samby tsisy raha nisaraka no anareo misy raha nisaraka ke au moment araka nina ndraiky ne arakaraka n'le zavamisy akao bokany hoe izy ve zany to de nialanao degany zany izy de to de natakalinao viavy sa hoe misy raha tsy nilamagna taminao tsisy zay fa izy koa zegny za fa nisy vola zany ta jarnaka hafa fo de nialako izy zegny boko rô efa raha tsy amin'ny manokana boko za tsy fagnahy moment zay fa au moment za mi galère le magnangy volanko niala izy nahita olo hafa misy mavita hoe mirégler situation anany ndraiky mistabiliser fiainagna anany zay antony niala zany za mi galère igny ndraiky mety za tsy niteny hoe mety igny ndraiky mety igny ndraiky mety non igny tsy mety edy zegny edy tsy non igny zegny choix ananjy fa izy tsy mety tsy mety izy tsy mety fa choix anazy tsy mety c'est choix hoe anao zegny ni galère de natakalin'olo manambola tianao tenenina de mety ve zegny sa tsy mety normalement zegny tsy mety fa zegny zegny le choix mety fa ohatra hoe anao ve raha ohatra ka tsisy problème est-ce que anao mba nagnano tous les moyens zegny mba ho stable nare mba olo mba misy ambition ve anao tagnatin'ny regny
Est-ce que tu as essayé quand même? Est-ce qu'il y a des efforts que tu as fait? Nandeha niboaka tragno anao, nandeha nitady asa, mba nagnano tous les moyens anao hitanao asa nefa anao tsy nahita asa. Igny ohatra hoe tsy nagnano an'zaigny anao, normal izy koa hiala. C'est pour ça que je dis ça dépend de la situation. Arakaraka le raha iainanare akao. Fa raha ohatra ka hoe niala degany nefa anao fa mieza. Amizay boka le mahatonga za mivolagna raha zegny, rery mandreny ivelagny any tsy mahita hoe karakory zegny le effort ataonao agnatin'ny amin'ny relation nareo roy miaraka amin'ny zanany azonao zay. Fa ny olo fa raha ain'olobeny zegny, zanako ty miaraka amin'olo mijaly. Nefa zanako maro hoe olo misy vola setry aminany. Io amizay mieloko le ray aman-dreny azonao. Ny mahidaona am'le olo tsisy raha nefa maro hoe olo mandeha mangataka anao mitsika eto nefa olo misy vola. A force ny amizay zegny miala le tsaky magnagny fotony le lehilahy zegny galère azonao. Zay raha tiako volagniny aminareo le lehilahy fotony le nono lehilahy galère trop loatra zegny. Nefa maro zegny olo misy vola setry amintsaky magnangy. Miala izy au moment izy miala igny, elle a fait son choix. Un bon choix plutôt. Yeah. Fa izy koa zegny inversegna le situation zegny. Zero niaraka le galère. Une fois que zanavy am stade araiky hoe afako hoe mizajariny magnangy tiako magnangy hafa tiako akoatranany amizay zegny. Io za miova raha tsy fagnahy. Nenao moko efa raha hafa moko nenao zagny. Juste inverseko fo le Izy presseny faminazy. Misy koa nefa Voilà. tsy tiany zegny zanakanazy Ijaly ohatra na hoe hitanao jaly zegny ianara. Jaly ianara. Anao choix-anao fô route samy managna chemin nazy olo jiaby. Za zao manao l'amour là est dur de conversation l'amour là faut laisser. Après ohatra hoe zegny le mivolaniko hoe fiaragna jiaby samby managna raha mampiavaka azy. Afanao koa miaraka amin'olo raika mbola samby mianatra nareo roa, afanao koa miaraka amin'olo raika efa miasa. Tsy possible hitovy mitsy fiaragna roa reo. Nangatana. Ambesaka zay volagna. De raha volagninao ty ke Arnaud. Ozonao hoe za migalère ozonao de nialan'le viavy. Mety ino comment dire? Fijigen'olo igny boka zay normaly. Normaly? Fijigen'olo igny zegny olo ivelany mahita. Boka ne ohatra hoe anao zegny fô araiky ty fogna le question petraka aminao. Est-ce que anao au moins ta essayé mba hoe nagnano effort ve anao hitady asa? Sa hoe isaka weekend anao mandeha miboaka sy ny tariny tsy ahitana avenir. Nen'ny Arnaud take igny zegny tsy manam-piteninao, nen'ny Arnaud zegny efa raha hafa. Misy raha volagnin'ny Arnaud zegny, nen'ny Arnaud zegny le hoe est-ce que oziny zegny normal zegny oziny ohatra zegny kofa lehilahy zegny oziny kofa ohatra hoe lehilahy zegny tsisy raha de ialan'le viavidegany pour une autre avenir pour un autre mec qui même ça que nous voulons faire elle qui fait beaucoup pour elle. De nefa oziny kofa sarotro lalasy viavy miaraka samby tsisy zegny tegna sarotro. Anao zegny ohatra anao lalahy anao tsy miasa viavy koa tsy miasa, sarotra be relation tsy stabilité zegny na de misy fitiavana tsy stabilité. On peut dire que c'est difficile mais anareo ko miaraka miezaka. Anarena iaraka baka le fia aminazy. Fa raha ohatra zegny hoe anareo samby tsisy raha de samby ifampivandravandra ke fogna samby tsisy agnano effort. Zegny le volaniko hoe sarotro. Mais il faut faire les efforts. De raha volagninao takeny koa tsy azoko mihitsy. Efa mazava be raha teneninao zegny misy pression le viavy amin'ny faminazy ivelany agny. Pression misy zegny igny koa le tsy azoko misy fotoagna agnatina relation'olo ndraindraiky misy fotoagna tegna mampalahelo be satria misy idirana ray aman-dreny be le raha. Tsy amekotsigny ndraiky koa le ray aman-dreny satria zanaka mamy. Anao zegny koa fa ray aman-dreny zagny de fa raha mahasoa zanaka anao no plus important. Izy zegny tsy raha rahinao koa hoe karakory i raha iainan'ny zanaka anao koa i olo ty ne tegna tiany zanako i olo ty nata tsisy raha fa anao fa tsy mieritreritra an'zany fa hoe aveniran'ny zanaka anao fogna zegny agnaty lohanao. Kanefa amindregny zegny misy fotoagna mamotoka le zaza koa. Parfois ça détruit l'enfant satria iaraka amin'olo jiaby zay anambola. Ake amin'izay boka izy hiala par exemple ataontsika par exemple hiala am'le olo tegna tiany igny amin'izay izy. Imagine un peu mibaredaka amin'izay boka izy kofa miala am'le tegna tiany. Et là ça va être trop. Na imagine amin'izay boka tsy eritreretra amin'ny parents izy mety hoe elle est bien maintenant, elle est stable ma fille et tout. Mais dehors oui amin'ny olo beny fa le olo velany ka amin'izay mijery zastiro lasary boka lasary. Fa izy zegny misy fotoagna zegny tsy de tsara loatra zegny idiran'le olo be le resaka fitiavana satria mandratra koa io. Ny anao fa tompony choix-anao. Anao koa fa ohatrany hoe anao efa hainao
hainao tsara be olo nidiranao olo ohatra hoe mbola mianatra donc mila hainao zegny raha ho avy aminao akeo tsy possible mihitsy andeha zaza lehilahy mbola tsy miasa ve izy andeha pressenao hoe za mila raha karahan'zao za mila dernier cri na téléphone tsy ho tratrany manko zegny satria izy mbola miasa mbola mianatra de io koa avake asoan'le viavy soany viavy zegny efa nalaka soana agnaraka raha nivolagn'le olobeny ino niaranao tonga de efa niaranao tamin'ny lalahy izy zegny magnitsy tsy tonga de efa niaraka tamin'olo manambola anao fa raha ohatrany ka stabilité financière fa raha ilainao agnatina relation nefa tsy raha jiaby vitany vola surtout amin'ny resaka fitiavagna tsy raha jiaby vitany vola agnaty resaka fitiavagna bon question farany am'zay zegny ty vadiagna ndraiky ray aman-dreny zay question farany zay vadiagna ndraiky la famille vadiagna ndraiky ray aman-dreny tsiny fa maro zegny amitsika jeune zay manambady des fois zegny misy fotoagna zay ro misy mitrasany mitretre fa ray aman-dreny mitanaka raha man-lehilahy nefa nareo jiaby miaraka miegny agnaty ohatra karakory fahitavanareo zegny izy ka ndray décision zegny le lehilahy zay tsy maintsy mila mivolagna amin'ny mamany na papany de misy olo miegny zegny misy maro feky fils maman ba papa aboko izy zegny misy sasany am'zay mivolagna mahatonga hoe zay magnano karaha ty fotony be zegny investissement nela net tamin'ny zanakanay nampianatra izy ndraiky izy neva stable normal be zay koa zay micontrôle zanakanay karaha ty de karakory fahitavana situation izy nena ndraiky zany ho an'ny ray aman-dreny zagny tokony agnaty lohan'ny ray aman-dreny zagny tokony tsy maintsy hoe mbola ho avy zagny momony ahabe zanany ho avy dingana hoe anambady zanany pourquoi zany zare managna choix libéré amin'ny tokatranon-jare tsisy pression ray aman-drenin-jare taloha akagny fa magnindraiky zanan-jare aty ndraikany misy pression hoe tsy maintsy zao satria zay nagnano an'izao taminao tokony acceptegna hoe atreto vitany adidy andeha hisonitra amina misy ty fanambadiagna le zanakanay efa fiainagny à lui de gérer comment à lui de gérer tokatragnonazy fa efa tsy tokony idiran'le olo maventy karaha ohatra ka avy aminahy angambany tokony ohatra hoe tsy haiko hoe na zagny abaraka ny karaha mbola sarotra be ohatra hoe raha ohatra ka hihitra angamba le hoe andamagna amin'ny maha-olobe anjare raha ohatra ka misy problème hoe fifandaminagna nare zalahy zanakanay nare zao nare alamagna fa tsy hoe non on est vos parents c'est nous qui décide pourquoi araka nare tsy nataony ray aman-dreny nare izy agnaran'ny zanaka teraka anareo zay misy fotoagna zay le ray aman-dreny zegny midécide hoe fa zegny agnarantsaiky c'est pas bien kofa anjaran'le zaza aventy andeha anambady mitokatragno sans voler voilà de fa anjarany décision jiaby efa tsy tokony afalalagna ndraiky raha ohatra ka hoe nagnontany angambany zare roa mivady ny fagnaraka hoe andongo tany agnano mama le agnaran'ny janaka atsika sao de mba misy hoe misy idée zare je sais pas moi mais y a rien tsisy tokony andeha idiran'jare tsony satria efa fiainagna ny zanakan'jare igny efa tsy an'jare tsony efa tapitra le etapy tegna hoe misy ray aman-dreny magnano an'zegny amintsika amin'izao fa zany mbola tsy azony raha karahan'zegny mbola tsy azo raha karahan'zegny za fa amin'ny avina personnel malôha raha tian'jare ijaly mandrakizay zanakan'jare ataovy raha karahan'zegny satria magnino ray aman-dreny olo jiaby éphémère raha jiaby ray aman-dreny tsy voatery ho ake fogna mandrakizay nefa zanakan'jare efa nizarin'jare raha karahan'zegny un jour tsy ake ray aman-dreny izy dans la merde satria tsisy raha hainy gérer eky bôka satria ray aman-drenazy ny gérer raha anazy jiaby de karakory zegny fa mampalay le olo mialagna regny karama igny am'le ray aman-dreny antsenika après mampalay karama kofa anao zegny koatra za zegny te ohatra hoe andeha hividy lamba za tsy maintsy mbola andeha angataka maman za mezaka raha manazy za andeha hividy lamba ils ont plus leur vie né tsy efa izegny koa nefa tsy indépendant koa nanao ils ont plus leur vie tsy indépendant zareo am'zany tsy efa tsy fiainan'jareo fa fiainan'jareo tsy fiainan'jareo fa fiainan'jareo mianakajiaby zegny efa fiainan'jareo mianakavy kanareo magneky raha karaha zay nareo koa tafitika am'zay natanareo tia io am'zay ka le hoe fitiavagna olo zafady fa zasagnyeky zay koa ny vadinahy igny feky mikoragna hoe karakory ataontsika raha karahan'zegny volagno ray aman-dreninao fa tsy possible normalement fa olobe zegny edy karaha zare olobe karaha zare manapa-kevitra ny fiainagnan'jare lasa tsy indépendant tsony fa izy zagny tsy alany raha ohatra ka hoe milaigna ndraiky misy fotoagna hoe mila idéndraha je sais pas pour demander aux parents hoe gérer raha zegny hoe misy mila ilavagna an'le hevitra ny ray aman-dreny angambany
Iasa igny angambany mety mandray zegny sa hoe le hita loatra agnatin'le fiainagnan'le tokantragnon'le même dépensenareo rô migérer izy non pardon non quand même ça va non à un moment c'est pas ça lany varinay akato mila mividy varigony raiky tsy maintsy mbola andeha iray mandray maty lany charbon fa tsy mbola megna goûter izy tika hoe efa lany goûtenao koa efa lany koa goûtenao zegny mety hoe laza le zegny fils à maman fils à papa zegny donc le atao karahan'zay magnino mandroboka zazaka batigny bako fiainagna amiraha karaha zay zegny bébé 69 Grécy merci aminareo tafatafa teto niaraka mikoragna jiaby nataontsika teto maromaro mikoragnatsika teto zay hoe mikasiky hoe commentaire voalohany zegny définition fitiavagna io zegny faharoa zegny resaka hoe jeune migalère tout ça ndraiky relation fatelo zegny fitiavagna dirare mandreny zay raha mikoragnatsika teto de ambaragnatsika izy amizay ninino zegny maconseilnareo mezanareo zay jeune zegny mba afaka mimene relation zay araka tokony izy tsy hijaly tsy hisofra zegny fa indraiky tsy raha parfait nambarany bébé 69 teo voakao nivolagna zay fa io arakaraka situation misy za malô tsisy anatra samby olo magnanatra tegna anazy fa le avy amina raha ohatrany ka samby amin'ny choix-nazy fa mahaiza misafidy olo iaragna de fantapantaro malô le raha avake koa raha ohatrany hoe karaha le misy vidéoko zay amin'ny TikTok akagny hoe raha ohatrany ka anao miaraka amin'olo manandraha mahaiza mangady karaha intéressant zany raha important mahaiza priorité amin'ny fiainana zay fonina nenanako zany tsisy raha maro be fa koa fa resaka fitiavagna surtout atsika tanora amin'izao zegny tegna tsara zany nenamako zany fagnaja fogna fagnaja de miaraka mifagnanatra ake miaraka makatra mifankatia tsara de tsy koatran'izay tsy de mahay mivolagna loatra fa resaka fitiavagna dio c'est difficile frère et vous même qui voit anareo koa mahita ananjy fa kofa tianareo zany de ajeo de itiavo de anaro de ampianaro de atsangano pianaro de zay le fitiavagna kapobeny zany karahan'zany mahaiza mitantagna c'est de efa niboaka le cliptika aza midrikina efa amin'ny YouTube andraso mako maro efa amin'ny YouTube et je vous aime énormément nareo mizazay koa zegny regninareo zegny koragnandro jiaby teo zegny anjaranareo zegny manome suggestionareo zegny commentaire ao pisy anareo jiaby aza atao mafingry aza atao mafingry les commentaires fa sambisy amin'ny fagnazavan'olo ananjy